Izhabu ilal ladzi kuntum tarauna fid dunya, unzuru hal tajidu indahum jazaa. Di Allah Ta'ala, watée saát Allah Ta'ala geubri balasan keupada manusia deungon amalan-amalan mereka itu manusia, geukheun bak ureuëng nyang ria-ria, peue neukheun, "Izhabu, pergilah kamu kepada orang yang adalah kamu, kamu memperlihatkan amal kamu kepada orang tersebut di dalam dunia." Bék jak lakée balasan bak lôn bak uroe nyoe. Jak lé gata, jak meureumpok ngon ureuëng nyang barokon gameuamai keu jih. Ya, lam donya tameuamai geutanyoe keu Pak Geuchik meuteue. Karena atau keu Teungku Imum, keuneuk jak peunikah aneuk teuh kan, jak seumayang Maghrib lah peudeuh-peudeuh bak awaknyan meuteue, tanyoe hana patéh lé nyang geutem peunikah aneuk. Ya, karena paséh nyang paleng rayeuk tinggai seumbahyang nyan paleng rayeuk paséh, hana sah peukawen aneuk teuh. Peubuet desya rayeuk. Nyan ban, kon nyang meuzina ceumeucue. Pike ureuëng nyan nyang rayeuk desya, padahai tinggai seumbahyang nyan nyang uboe desya nyang paleng rayeuk. Ya, maka tanyoe seumayang teuk, karena karab peunikah aneuk, ha, ya, seumayang keu soe? Keu Teungku Imum, keu Pak Geuchik, keu peurangkat desa, nyak item peunikah aneuk, nyak item hadiri watée saksi nikah. Ya, nyan bék jak bak Allah Taala uroe kiamat. Ho jak, Allah neupeurintahkan, "Izhabu, pergilah kamu kepada orang yang adalah kamu, kamu memperlihatkan amal kamu di dalam, unzuru hal tajidu indahum jazaa." Coba perhatikan, coba koreksi, adakah kamu mendapatkan di sisi mereka itu akan jazaan, balasan? Ya, ci jak keudeh. Ya, boh pane na bak ureuëng laén balasan uroe kiamat, tok hanya pada Allah Taala. Karena akhirat itu darul jaza, dunia ini darul amal, nanggroe untuk beramal. Akhiratlah tempat Allah geutanyoe geubri balasan. Ya, maka beutôi-beutôilah tanyoe taibadah karena Allah, bék karena ureuëng laén, bék ria. Karena nabi nyang paleng geutakot di tanyoe umat, yaitu geutanyoe syirik asghar, yaitu ketika beramal geutanyoe dalam keadaan ria. Kemudian wa Ibnu Hibban, oleh Ibnu Hibban, "Inna akhafa ma akhafu ala ummati asyirku billah." Bahwa sungguh nyang paleng lôn takot, barang nyang ulôn takot di ateueh umat lôn adalah syirik deungon Allah. Amma inni lastu aqulu ta'budu syamsan. Adakah kamu ketahui bahwa sungguh lôn, kata Nabi, tidaklah lôn kheun ka taseumbah akan mata uroe, dan bukan kamu seumbah bulan, dan bukan patung, akan tetapi kamu beramal li ghairillah. Nyan ban. Jadi nyang paleng geutakot lé Nabi syirik kepada Allah. Peue makna? Kon beumakna Nabi geupeugah gata seumbah mata uroe itu syirik, gata seumbah akan buleuen, patong dan sebagainya, nyan syirik. Kon nyan nyang maksud Nabi. Nyan cit ka jeulaih nyan syirik akbar, menyekutukan Allah. Tetapi nyang lôn takot adalah amalan li ghairillah. Kamu beramal bukan karena Allah, tapi karena ureuëng laén. Wa syahwatal khafiyah, dan ada syahwat, keinginan yang tersembunyi, ya, lagée bunoe. Ya, karena nyak item hadiri nikah aneuk, kan tersembunyi, payah teupeu lé geutanyoe nyan keinginan gob. Nyan nyang paleng neutakot lé Nabi kepada umat ni. Nyan ban. Kemudian neuriwayat oleh Tibrani, "Inna adna riya syirkun," bahwa sungguh yang paling kurang riya adalah syirik. Ya, nyan syirik nyan paling kurang, paling adna riya. Ya, paling rayeuk riya bunoe, keu beramal untuk li ghairillah. Wa habbul abidallahi atqiyaul akhfiya. Dan yang paling senang, yang paling geucinta lé Allah Taala kepada, yaitu hamba kepada Allah adalah atqiyaul akhfiya, para ureuëng takwa-takwa yang akhfiya, yang teusom. Artinya apa? mubalighuna fi sitril ibadihim, ureuëng nyang mubalaghah, nyang geumeubrat-brat pada geutôb ibadat mereka itu. Nyan paling cinta lé Allah Taala. Ureuëng nyang ibadat nyang akhfiya. Peue makna akhfiya? Nyang mubalaghah, nyang geubrat-brat droe pada geutôb amalan bék jiteupeue lé gob. Wa tazyiziha, dan pada geuhiasinya, geupeujiôh, geupeubeureuséhnya ibadah daripada meujampu deungon sifeuet-sifeuet nyang fana dan akhlak-akhlak dunia. Ya, idza ghabu lam yaftaqidu. Apabila gaib mereka itu, tidak fakidlah mereka itu ibadah, tetap mantong ibadah. Wa idza syahidu, apabila dilihatkan mereka itu, artinya hadaru, hadir mereka itu manusia, tetap la ya'rifu, hana jiteupeue bahwa teungoh ibadat awaknyan. Jadi kon lagée tanyoe, biasa tanyoe lam ramé ureuëng, tapeudeuh ibadat. Watée sidroe teuk, hana ibadat laju. Jadi ureuëng nyoe kiban, lam yaftaqidu, hana geupeufakét droe ibadat apabila gaib mereka itu. Ketika hana ureuëng laén nyang kalon, tetap mantong geuibadah. Ketika na hadir ureuëng laén, hana geupeudeuh, bahkan hana jiteupeue mereka itu bahwa gobnyan teungoh geuibadat. Nyan ban, ha? Lam ya'rifu lakal a'immatil huda. Hana jiteupeue lé mereka itu bahwa sungguh mereka itu adalah umat-umat yang terpetunjuk dan masabihil ilmi, yaitu lampu ilmu. Nyan kinayah kepada ureuëng yang beramal sesuai dengan ilmu. Nyan ban, nyan nyang paleng geucinta lé Allah Taala kepada ureuëng yang ibadat atau kepada hamba-Nya yang abid, itulah para atqiya akhfiya. Di samping takwa kepada Allah dan wasaf gobnyan akhfiya, yaitu menyembunyikan ibadah mereka itu. Nyan ban. Kemudian riwayat oleh Abu Naim dan Dailami, "Innallaha harramal jannata ala kulli mura'in." Bahwa sungguh Allah Taala neupeuhareuem syurga di ateueh tiap-tiap ureuëng nyang ria. Nyan, ya, syurga nyoe Allah haramkan kepada manusia yang ketika beribadahnya dalam keadaan ria. Hanjeuet tamong, hareuem tamong syurga ureuëng nyang beramal keadaannya ria. Kemudian riwayat oleh Dailami, "Raihul jannah yujadu min masirati 500 amin." Bermula bau syurga itu diperdapatkan mulai perjalanannya 500 tahun ka abée syurga. 500 thon perjalanan, nyan syurga ka abée. Na jiôh. Teukeudi tajak ngon tapak 500 thon jak. Ha, nyan inoe ka abée syurga. Tarok lah meuseue i Medan. Tarok, walaupun jiôh lom kan. Ya, nan mantong, nyoe jinoe Beureunuen ka abée syurga. Nan jiôh perjalanan, tapi nyoe pat ka abée syurga. Tetapi walam yajidha man talabad dunya bi amalil akhirah. Han direumpok akannya bau syurga oleh siman yang nuntut dunia dengan amalan, peubuet amai akhirat, tapi keuheundak donya. Ya, peubuet sembahyang, peubuet puasa, tapi ingin mendapat pujian orang, ingin mendapat peukheun kasih sayang orang lain, ingin memiliki dunia dengan peubuet ibadah, peubuet amal akhirat, tapi minta dunia, nyoe han direumpok syurga, han direumpok bée syurga, han reumpok. Jangankan syurga, bée syurga han meureumpok kepada ureuëng-ureuëng yang ibadat dalam keadaan ria. Nyan ban. Ka. Kemudian riwayat oleh Tibrani, anna fil jannah, bahwa sungguh dalam syurga na wadiyan, na saboh alue yang dituntut melindung oleh ureuëng ahli jahannam, oleh ahli nuraka daripada demikian alue bak tieb-tieb uroe 400 goe. Nyan, keu soe geupeusiapkan alue nyan? U'idda dzalikal wadi lil murai min ummati Muhammad. Yang disediakan, dipersiapkan alue tersebut bagi ureuëng nyang ria-ria daripada umat Muhammad. Ya, ya. Dum ahli nuraka dimeulindong bék rhot lam alue nyan, walaupun ka lam nuraka bék lam alue nyan. Lam tieb uroe awaknyan dimeulindong bak Allah Taala bék rhot lam alue 400 goe meureudoa. Ya Allah, bék neurhot kamoe lam alue, walaupun lam nuraka bék rhot lam alue nyan. Jadi leubeh bahaya alue nyan lom ketimbang dengan nuraka Jahannam. Keu soe geujok alue nyan nyang dimeulindong lé ahli nuraka laén? Li murai min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagi ureuëng nyang ria-ria daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li hamil kitabillah, toh umat Muhammad nyan ureuëng nyang membawa kitab Allah Taala. Artinya ureuëng nyang tuoh huköm, teupeue huköm, teupeue na ilmu. Nyan carông baca kitab, carông baca Al-Quran, tapi tidak diamalkan sesuai dengan Al-Qurannya, bahkan ketika beramal peudeuh lom bak gob, ria. Walil mutasaddiq, dan bagi ureuëng nyang meuseudekah, fi ghairi dzatillah, pada bukan karena zat Allah. Meuseudekah nyan ipeugah ureuëng dermawan lé gob, hayeue that teungku nyan, teuga that geumeuseudeukah, le that geumeuseudeukah. Jadi kon karena Allah. Dan bagi al-haj, bagi ureuëng nyang haji, wal kharij fi sabilillah, dan bagi ureuëng khuruj fi sabilillah, bukan juga karena zat Allah Taala, bagi karena ria. Jak u haji, kon tiga dua goe, bahkan lhée goe jak u haji. Keupeue? Nyak ikheun lé gob teuga ibadat, teuga jak u haji. Jadi hana geubeuh-beuh péng ureuëng laén, ho geujak beuh péng, geujak u haji. Biet geujak beuh droe lé. Nyak, bahkan hana pahala. Ha? Peudeuh bak gob, nyak geukheun teuga jak ibadat, jak u haji, jak umrah lawét nyoe kan. Ha, inoe teugemparnya umrah, jak umrah. Nya, gét jak haji, jak umrah, tapi bék karena ria. Nyoe hana, nyoe keunoe lam alue nyoe Allah peutamong uroe kiamat. Ya, ban.